Hadi bük. Екеуміздің отасқанымызға қанша жыл болды, е? Не? Мен сені әр бастамаңда қолдап келем, дұрыс па? Дұрыс қой. Саған ешқашан жоқ деп айтқан жоқпын. Бетіңді қайтарған жоқпын. Барынша сені түсінем. Мен сумен не айтқым келіп тұр? Неге сен ақшадан қиналып жүргеніңді маған айтпайсың? Жоқ, екеуміз отырып бір нәрсе шешер едік қой. Ақылдасып. Мен саған кіммін сонда, айтшы? Бақыш, қызықсың сен. Саған не деп айтамын? Сен итакті бала шағаң бар, тірлігің көп. Қиналып жатқан жоқпын ақшадан, нормальный бәрі. Осы жерде де өтірік айтып тұрсың, е, маған, е? Мен бәрін білем ғой. Нені? Сен құмар ойын ойнап жүргеніңді білем мен, Мәдібек. Кім айтып жүр саған? Өтірік ол. Мен өтірік істемеш, осы жерде хотя бы шындықты айтшы маған, а? Маған Күләш келді де бәрін айтып берді. Қанат екеулерің қосылып алып, сол ойынды ойнап жүрсіңдер. Ақшаның бәрін шашып. Неге сен дұрыс адамдармен жүрмейсің, а? Неге сенің қасына постоянно бір нәрсе бүлдіретін, бір ішетін, қуатын біреулер жиналып алады? Әлде сен соларды өзің жинап аласың ба қасына? Неге сен қанаттың соңынан ересің? Сен тәп-тәуір адамсың ғой, сенің отбасың бар, бала шағаң бар. Сен білесің ғой, ол дұрыс нәрсе емес екенін. Қош, қош. Қанаттың ешқандай кінәсі жоқ. Бәріме өзіне өзім кінәлімін. Кішкентай бала емеспін ғой, есі тоқтатқан адаммын. Есі тоқтатқан адамсың? Онда неге сен есі тоқтатқан адамның ісін істемейсің? Тұра тұр, сен бүкіл ақшаны, иә? Біз қанша жыл еңбекпен жиналған ақшаны сен алдында барып сол ойынды ойнап ұтыла салдың. Айтшы, сол рас па? А? Рас па деймін саған, айтшы? А? Иә. Оңбаған шек сұрын, оңбаған ақымақ. Болмайсың сен. Адам болмайсың сен. Не істейсің енді сен? Не істейсің? Не, біз не істейміз, айтшы? Қош. Қош, ойнамашы енді. Ертең барам маған, фазандаға барам да сөйлесем. Келесі айда төлеп береміз. Уайымдамашы. Уайымдамашы. Саған просто айта сал, уайымдамашы. Білесің ғой сен, мен одан да өткен қиындықтардан шықтым ғой. Не тұрасың ол маған? Жыламашы, жаным. Просто аласың да сен қанша жылғы еңбегімізді, иә? Күні-түні ұйықтамай жинаған ақшамызды алдың да сен біреуге бере салдың. Просто так. Қарашы, бер. Сенші маған. Осы жол сенші. Бәрі жақсы болар. Мәдібек, мен шаршадым. Шаршадым мен просто.